Болдьоспут кэмҥэ анаммыт сиргэ эр дьон мустубутун туоһулаан техника арааһа айан суолун кыйа турар. Эдэрдиин-эмэнниин барыта алтуонча эр бэрдэ мустубут. Уматыгынан барар эрбиилэрин көрүнэн күүстээх үлэҕэ туруннулар. Сорох сиргэ сытар мастары эрбиир, сорох ол эрбэммит мастары хомуйан чөмөхтүүр. Биһиги бу Октябрьскай нэһилиэк кырдьаҕас Чөркөөх эр дьонноро сылын аайы олунньу 23 күнүгэр мустаммыт сүбэлэһэбит, сугулаан диэн тэрийэбит. Ол оннуттан бэйэбит нэһилиэкпитигэр туох туһа булуохтааҕын туһунан кэпсэтэбит уонна ыччаттарбытын мунньарбыт хайдах Бу тыаҕа даҕаны тулуосаны хайдах тутта-хапта эр киһи быһыытынан үөрэтэ сатыыбыт төһө кыалларынан. Онон биһиги бу бастакы эрэ ыһырыыбыт буолбатах манна түмсүүбүт. Биһиги ол курдук 19 сыллаахха түмсэммит бэйэбит күүспүтүнэн оттон Тааттабытыгар хаалларар гына нэһилиэк иһигэр уу хаалларар гына түмсэммит, сүбэлэһэммит икки ыйы быһа тохтообокко угунньуктаан турардаахпыт. Дэриэбинэбит тупсуутугар Манчаары оонньуулары бэлэмнэнэн Ол кытыытынааҕы мастары ыраастыырга диэн сүбэлэһии барбыта. Ол сүбэ сүнньүнэн бүгүн дьэ бу эр дьоннор түмсэммит үлэҕэ туруннубут. Онон көрөргө курдук бу иһин балайда элбэх техника эр киһи түмсэммит дьэ үлэни саҕалаатыбыт. Онон дьэ үлэ түмүктээх буолуоҕа, салгыы маннык үлэлэри ыыта туруохпут. Били олоҥхоҕо этиллэринии быыппастыгас былчыҥнара оонньоон тоҥ маһы тоһута тэппиттэрэ тойон киһи буолан дуодас гына түстэ, эмэх маһы эмтэритэ тэппиттэрэ эмээхсин дьахтар буолан энэлийэ хаалла. Бу кэмҥэ элбэх субуотунньукка асчытынан үлэлээбит Василий Феодосьевич оллоон тула түбүгүрэ сылдьар. Икки биэдэрэҕэ эт миинэ, биир улахан биэдэрэҕэ ис миинэ билгиччи буһа турар. Күүстээх үлэҕэ сылдьар алтуонча эр дьону аһатыам диэтэххэ, бэтэрээнэн дьыала буолбатаҕа биллэр. Аһаҕас уокка буспут ас барыта амтанна. Оннооҕор чэй амтана буотун үчүгэй буолар. Миини эти этэ да барыллыбат. Аһаҕас уокка Андаха минньигэс уонна киһи оннук буһарыллыбыт аһы киһи ахтар даҕаны. Эбиэт кэмэ тосхойон, үлэлэммит үлэ түмүгүттэн астынан, күө-дьаа буолбут эр дьон аһыы кэллэ. Айылҕаҕа сылдьар дьон сиэринэн бэйэлэрэ астарын куттан, аһаан кимиритэн бардылар. Асчыт дядя Вася минньигэс аһа хайҕанна, махтал бастыҥа ананна. Оо, дядя Вася сыл аайы маннык субботниктарга ыҥырык үчүгэй минньигэс мииннэри буһаран иһэрдэ. Дьиэбэр да маннык испэппин диэбит. Үчүгэй, тоттубут бары үчүгэй. Сып-сап аһаан күнү былдьаһан салҕыы үлэҕэ туруннулар. Бу курдук Чөркөөх эр дьоно эһиил буолар Манчаары оонньууларыгар ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэр. Үлэ, бэйэ бырааһынньыга!